Adjuntu Autoridade Munisípiu Dili J.K. Smith hatete, taxa sira-ne'e rekolla husi ofisiál estasionamentu iha terrenu durante tinan 2019. Aleinde ne'e, Autoridade Munisípiu Dili mós rekolla taxa publisidade iha kapitál Dili hamutuk 900.000. J.K. espera taxa refere bele fó ona kontribuisaun ba Estadu Timor-Leste. 19 de'it ita bele dehan ita 10.000 e tal, 10.964. Ne'ebé 2019 nian maka ne'e. Ne'ebé ita kahur tau hamutuk ho sira seluk ne'e hamutuk 61.000. Husi tinan hahú, 2017, mai to'o ohin ne'e maka hamutuk 61.457.70 dólares, 70 cent dólares. Taxa ne'e mai ohin de'it store tiha, dadeer-saan tenke lori ba kofre Estadu. Ita la rai hela munisípiu Dili. Dala barak ema balu hanoin dehan katak osan ne'e munisípiu Dili maka rai, depois hanoin katak ita-nia membru sira estasionamentu, ofisiál estasionamentu sira maka rai osan ne'e sira-nian, lae. Sira dadeer-saan kobra, loraik hela mai store, depois ne'e halo tiha kontajen de balansu entre orsamentu ne'e ho karsis ne'ebé mak sai, loos ona dadeer-saan la'o ba store kedas. Iha publisitáriu, ita bele dehan katak a partir 2017 to'o 2019 ne'e, ita konsege rekolla ona ita-nia taxa por volta de 353.498.87 cêntimos dólares americanos. Ne'e husi 2017 a 2019. Agora 2019 ne'e ita hetan 1.900 dólares americanos, ne'e iha 2019. Ne'ebé ita espera katak ho taxa ida-ne'e bele kontribui mós ba ita-nia orsamentu de Estadu. I ba haree fila fali ba nesesidade munisípiu Dili nian atu haree, atu hadi'a saida, ba planu saida mak durante munisípiu Dili hato'o ba ne'e, talvés orsamentu ne'e bele korresponde fali nesesidade munisípiu Dili nian ba iha ninia prioridade sira ne'ebé mak ami sei. Zona estasionamentu ne'ebé estabelese iha kapitál Dili laran mak hanesan Merkadu Taibesi, Audian, Colmera no sira seluk tan. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.